Romanya'nın Maramureş köylerinde modern çamaşır makinelerinin gürültüsünden uzak, doğanın sunduğu imkanlarla çamaşır yıkanıyor. Köylüler nehir kenarlarına yerleştirdikleri ahşap tamburların içine giysilerini ve kullandığı eşyalarını koyarak akıntının doğal gücünden faydalanıyor. Bu tamburlar suyun itici kuvvetiyle dönerek çamaşırları temizliyor. Elektrik kullanılmadan yapılan bu yöntem yerel geleneklerin bir simgesi. Hem sürdürülebilir bir yaşam hem de köylerin zamana meydan okuyan hikayesini anlatan bu çamaşır yıkama yöntemi modern dünyaya ilham veriyor.